Ờ, Ani khapani takok te ibu koksong rang sakni chirai konai ti sikli ro tini haina hai sep kaham jorok kaham thangnayo kok remahai kok samahai no seng prengmung kaham bijapni sian genang bai sijak kaiturni sian ni hamari mana bagai naiklelai tongo tiari tibini bisingtoi brother bojon sini bagai cobai tongjawo kaitor bonolangma koloruteng te hamri kleiteng faida hake ang tamo khuktung nai tini kisisa jora nailai pinai specially sini chirai konai ro khunjo kaitong dei te sikli ro tai mapha songbo promung kaham bijap chapter 1 petang ke 8 te 9 no hai nai kok rejak sujak perengjak sengmano gyani bugra solomon bisingtoi oro hai ni sujaka angsla nupani prungmung rokno khnadi tai numani prungmano sak nangjagya ta ungdi tamni hunba abrok nini khorok no musang renai khumtrang tei nini kotok ni rang betang hai ungnai অর্থাৎ oro sajamo kok haise nini ma phano kok khana mane abo ni hamari abo nini khorokno musang ranai khumtrang tai nini kotokni rang betang hai ungnai bari ki hamari ni kok hai te kaisa kaitorni kathang kok thai abaki norong kabang no saimano haipunang porifiro lamrama chapter 20 betang ke 12 oro haini sao numa no phano borom khlaidi hake sobrayo kaitor norokno remani hawo norok omor kabang ngei mannai mo chi daki kotor eba daki mo kaisi ni kok thai subraing bai rajak mani daki jakmani kok kanadi ang hainai porinai kaham ke kunju kachi kanadi te khao choboinadi taiwan sukdi tai hamari nini nong nai nama napha no borom khlaidi hake subrayo kaito norokno remani hawo norok omor kabang thangai mannai omopo haina hai bari ki hamari kotorni kok ani hani takok tebo koksong especially omonorok jotoni bagi kaitin kok thai kaham ke khnalai hamri nadi norokni salbrumni tong thaio pori tong thani yaisyagra tang betango involve thani nini thinangni bagai podrei porsrangi tong thanio omonono kaitor dagi maniko tabukte kaisa haina hai pori khnari phinai moke Ephesians chapter 6 verse 1 ni kok ochrerok ma phani kok khnadi abo subrainayo nini ma phani kok khnadi omono puila karaganang dagima omono puila karaganang dagima ha yes belai nangmani kok seng khana katini tabo kok kisaka mose tamni bagai kaitor srairokno o kok ksarkha moni kok no kotor kok ke nangmani kok khomo kaitor srairokno borokni ma phani kok khnai tongna bagai dagio
abono soy borom tai manimungni lama mutonaragdi nini ma pasongno nono o hayengo tubuo abo kaitorni hamari bai abo belai kubikok tai nono lalon palon khlai saroi khanoi tonro tai bibak te nono tisabo abo simia chererok kaitorni kokbo manioi nana nango bini swar eba authority gnango omono ya phangni kok tabuk te kisa kok sawi pairna sakang kok tamongke khub kaham ka khnandi nang je jaga phantongdi Christian children learn to obey with gladness for this please the Lord tamni bagai chererok ma pani kok khnata himale Christian especially joto chererok khobjago haipono Christian children rokno belai khuchi ke tongthok baikhe mukhang somuya ma phano borom runa bagai sajago te abo kaitorno khakchang rubo Bible insists that the children are to obey their parents and that parents are to enforce their children's obedience Ketar Bible elambago sono dagio furungo tai koriawi o samna khlanya bagai sajago children are to obey their parents Sreirok borongni ma phani kokno khnai cholinani that parents are to enforce their children's obedience tai ma phasong oma hayo obehela ngna kokurui kham kilangna kokurui abo sakai nangmani kok second koke to teach the child to obey the parent is to teach the children to obey God chirai rono ma phano ma phani kok nai tongnani phurungmani aboni kokno chirai ro kaitorni kokno khnawi tongnani kok if we love our children too much to require them to do what is right then we have not really loved them enough omolo kabangma ma phasong musarongna hamjak onoi bini sia phangyawo kabangma manikni panroi bini nango honoi rma bai tai hamjakma bai abo belai ke hamjakma bai tabukni srairok kabangno nosto bongnai ungoi tongo tamni ke omo hai khlaimawo sung borno kubi ke hamjakma klaya abo rong hamjakma klayo omo rokno mutu narakdi ma phasongbo tai chrairok khel narakdi tamni bagai sung kaitin kok khnana nang ma pan kok khnana nang male it is right because it pleased the Lord omono soi te kaham angkokmani tai omon banyo kaitor kha furjago omo satrini kok my dear children God bless you all may you live in peace and joy and happiness angurni bagai suri tongo yes ma pani kok khnade nini hamari tongnai ang je puri thangun abonobo barbar khnadi tai Bible nainai purdi tai yasko songoi hamli kaiton thani surdi nin ma pani kok khnani tai ma pa songo norni busa norni kok khnai tongmanani ya pri kodam kaham nadi te borong kaiton ni kok khnai tongani aboni bagi bo samoklaidi nang samoklaike aboni result kaham manai nang aboni bagi samoklaike kotor porishram noklainai omose teni kisa kok kaham tongwaidi malai phinai the Lord bless you all peace be with you all